Okay, basta relax lang ha. Ano apelyido mo, kuya? Gamusaran, gamusaran. Gamusaran? Ah. Buti pala, hindi kami dumadayo doon. Hindi, mapapalaba kami sa'yo. Yun! Di bali, dito pa lang, bubugbugin na kita. Joke lang. Okay, sige. Sambot ako yun. Relax na. Oh, grabe kuya. Lutang. Ilan taon ka na, kuya? 42. Sambot. Yun. Sambot na kuya. Yun. Grabe kuya. Parang pati panga mo, tanggal na. Haba. Sambot kuya. Kaya gusto ko pa ganyan lang yung balik. Pwede naman, mamaya. Gusto mo. Bakit ayaw mo ba ng ano? Pagbalikat kasi dapat liig kasama. Oo. Sige. Loko ka, kuya. Huwag kang bibigay kasi malaki ka. Relax ka lang. Huwag mong tigasan. Yuko lang konti. Hinga. Ayun! Aray ko! Sige, kuya. Pamaywang ka din. Yan. Taas mo konti, pamaywang mo. Yan. Taas konti, pataas. Yan. Hindi, kahon to. Taas yung pamaywang na. Tulak mo yung siko, ha. Tulak mo pabalik yung siko lang. Sige, Ito. sige. Sige, tulak mo. Lakas. Lakas pa. Yan. Tigas ni kuya. Isa pa. Lakas. Siko lang. Pagbalikat. Siko lang. Hindi kaya ng powers. Kaya taas natin. Ayan. Hindi kaya ng powers. Yun. Haba eh. Whew! Kamusta pakiramdam mo kuya? Okay lang? Okay na. Okay lang naman. Okay lang.